Cacumba, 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 cacumbe, taruga, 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 cacumba, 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 cacumbe, taruga, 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 negro cochinito, ven pronto a comer, negro cochinito, ven pronto a comer, ¿quién está llamando? Hola, mi nombre es Chuck Claymire. Hi, my name is Chuck Claymire. Y este es Juan García del Ecuador. And this is Juan García from Ecuador. Yo trabajo para la Fundación Interamericana. I work for the Inter-American Foundation. Y nosotros apoyamos grupos de base en hacer su propio desarrollo en Latinoamérica y el Caribe. And we assist grassroots groups to do their own self-help development projects in Latin America and the Caribbean. Ahora Juan va a introducir a sí mismo. Now Juan will introduce himself. Bueno, como dijo Chuck. Well, as Chuck said, yo vengo de Esmeraldas. I come from Esmeraldas. Es una provincia. Which is a province. De la República del Ecuador. Of the Republic of Ecuador. Ecuador es un pequeño país. Ecuador is a small country. Con tres regiones bien diferentes. With three regions that are very different. Costa. Coast. Y oriente. Mountains and jungle. Y este país está entre Colombia y and Perú. This is a country that's between Colombia to the north and Peru to the en south. El Pacífico de on the Pacific coast of South America. Y allí vivimos mucha gente de raza negra. And there are a lot of people, a lot of us are black people, African descendants. Que somos descendientes de antiguos esclavos. In fact, we're descendants of slaves from Africa. Y también de algunos pueblos cimarrones. And from maroon peoples who were escaped slaves. Igual que aquí en este país. Just like there are in this country. O igual que en otros países and de América. In other countries throughout the Americas, like Colombia and Mexico and all of Central America. Entre los muchos elementos culturales que los negros trajimos. And among many of the cultural traditions that we black people brought with us from Africa. Están los cuentos. Are the stories. Y eso es parte de nuestra tradición y parte muy importante. And this is part of our tradition, a very important part. Y eso es lo que vamos a tratar de compartir con ustedes. And this is what we're going to try to share with you today. Lo que vamos a hacer realmente, lo que Carlos va a hacer what realmente. We're going to do, what I'm going to do, Chuck. No es una traducción. Is not a translation. Lo que vamos a hacer es tratar de contar los cuentos. What we're going to try to do simultánea. Is simultaneously tell the same story, Juan in Spanish and myself in English. Y esto no es una cosa que lo hacemos por puro gusto. And this is not something we just do for the heck of it. Porque lo que estamos tratando de encontrar es también. What we're trying to achieve es demostrar que esta posibilidad, esta relación interétnica y intercultural. Is to demonstrate this inter-ethnic, intercultural experience. Y también estamos tratando de buscar un camino muy fácil para aprender and, otras lenguas. And we're also trying to find an easy way to help people learn foreign languages. Entonces, bueno, con esa pequeña introducción vamos a so with this small introduction, now we're just going to launch into a story. Y vamos a contar primero el cuento de and first we're going to tell de conejo. First we're going to tell a rabbit story. Y yo creo que algunos cuentos de estos ustedes van a encontrarlos muy comunes. And I think some of these stories, all of you are going to find to be very familiar. A otros que ya hay en este país. Familiar to stories that exist in this country. Bueno, esta es la historia entonces del conejo. Okay, this is the story of Rabbit. Conejo no tenía las orejas como las tiene hoy. Rabbit didn't have big long ears like he has now. Conejo tenía las orejas como las nuestras. Originally, Rabbit had little bitty ears, just like us. Y este es el cuento que explica cómo. And this is a story that explains how el conejo llegó a tener las orejas largas. Rabbit came to have big long ears. Conejo vivía en la selva. Rabbit lived out in the jungle. Junto con todos los otros animales. Together with all the other animals. Elefantes, elephants, tigres, tigers. Todos los animales. All the animals. Y un día conejo fue donde nuestro one señor. One day Rabbit went to see God. Porque nuestro señor vivía en la selva también. Because God lived in the jungle too. Entonces le dijo, mira nuestro señor. And Rabbit said, look God. Yo soy un animal muy chiquito. I'm a little bitty animal. Muy pequeño. Extremely small. Tú ves a los elefantes grandes. Look at the elephants over there. Huge. Fuerte. Tiger, strong. La jirafa larga.
giraffe with a big long y neck. Oso es un animal chiquitito. And I'm just a little bitty animal. Todos los animales me molestan. All the other animals bug Entonces, me, pick quiero, on me. Que tú me hagas un poquito más. So I want you to make me a little bigger. Un poquito más. Just a little bit bigger. Entonces Dios dijo, pero conejo. So God said, rabbit. Tú eres un animal muy astuto. You are a very smart animal. Y por eso eres pequeño. And that's why you're small. Si tú fueras más grande. If you were bigger. Tú serías un peligro. You'd be a problem. Entonces el conejo dijo, por favor. The rabbit said, oh, come on, God. Un poquito. Please, a little bit bigger. Tú eres Dios. You're God. Tú me puedes hacer más grande. You can do anything you want. You can make me bigger. Pero Dios dijo, mira, no, conejo, no. God said, no, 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 rabbit. Señor, por favor. Come on, God, please. Finalmente Dios dijo al conejo, bueno. Finally God said, okay, mira, okay, look. Vamos a hacer una cosa. We're going to do something. Si tú me haces tres pequeños trabajos. If you do three things for me, yo te hago más grande. I'll make you bigger. Entonces el conejo dijo, rabbit Señor, ¿cuáles? God, okay, what are they? Entonces Dios dijo, bueno. God said, well, ¿qué tal si tú me traes a mí una gran casa de avispas? What if you bring me a big wasp nest? Oh, dijo el conejo, ¿eso, señor? Rabbit said, is that all? Entonces dijo, bueno, sí. God ¿qué said, tal? Well, what if you... Si tú me traes... Bring una me gran a serpiente. Big long snake. De las más peligrosas. One of the most dangerous ones. Entonces el conejo dijo, ¿eso es, señor? Rabbit says, only that? Dijo, bueno. God said, well. ¿Qué tal si me traes tú what if you dos colmillos bring me de lagarto? Two crocodile teeth. Entonces dijo el conejo, ¿eso, señor? Rabbit said, ¿qué es eso? Sí, está bien. Esas tres Rabbit cosas. Says, yeah, those three things. Entonces el conejo dijo, pero me hace más grande, ¿verdad, señor? And rabbit says, but you'll make me bigger, right? Es que tú eres Dios. Remember, you're God. Entonces Dios dijo, sí, sí, yo God te voy said, a hacer. Yeah, yeah, I'm gonna make you bigger. Entonces el conejo se fue por la selva. So the rabbit went out to the jungle walking, caminando, walking, caminando, pensando, walking, caminando, thinking, pensando, walking, caminando, thinking, pensando, walking. De pronto, pretty soon, ya. He said, aha, tengo una idea. I've got an idea. Fue a la casa. So he went home. Buscó un gran calabazo. Got a great big gourd. Le hizo un hueco. Made a hole in it. Le puso una tapa. Made a top for the hole. Puso debajo del brazo este calabazo. Put it under his arm. Y empezó a caminar por la selva. And he caminando, started walking through the jungle. Walking, caminando, walking, caminando, walking, caminando, walking. Y de pronto cuando and iba a llegar soon, cerca de una gran casa de avispas. When he got real close to a big wasp nest. Empezó diciendo no. He started saying no. Sí. Yeah. No, no, no. No, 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 no. Sí, sí, sí. Yes, I'm no, sure. No. No. No way. No entran. They'll never get in there. Sí, entran. Sure they'll get in there. Son demasiadas. No, there's too many of them. No podrían. They'll never Entonces make it las avispas preguntaron, conejo, so the ¿qué wasp pasa? Said, hey, rabbit, what's going on? ¿Con quién discutes? Who are you arguing with? Entonces el conejo dijo, mira. Rabbit said, look. Alguien me está discutiendo que ustedes somebody back here is saying no entran en este calabazo. That you guys could never get into this y yo digo gourd. Que sí. And I say, you can. Entonces estamos en esto. So we're, you know, having this argument. Entonces las avispas dijeron, bueno, vamos a probarlo. So the wasp said, well, let's try it. Y entonces. And so they... the top on. Puso la tapa. El avispa moon. And the wasp in there. Recorriendo, corriendo la donde nuestro señor. Flying around and señor. Rabbit took off doing where God was and he said, God. Aquí tienes tu avispa. Here you have your wasp. Conejo, ¿cómo? Rabbit. How'd señor, you do that? God. Eso es tu problema. Now it's your problem. Se fue el conejo caminando por so the rabbit then took off back in the jungle, walking, caminando, walking, walking. Ahí está una gran serpiente. It's a huge snake. Super grande. Tremendous snake. Entonces dice, ajá. So he said, uh-huh. Esta necesito. That's the one I need. Entonces fue a la casa caminando, caminando. So he went back to the house, walking, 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 walking. Llegó a la casa, hizo una casita de got home and he made a wood house. De madera bien fuerte. Strong wood. Hizo una puerta por delante. And he cut a hole in the front. Pintó una puerta en la parte de atrás. Painted a hole in the back. Y se fue arrastrando por la selva esta and casa. And he went dragging this house through the jungle. Arrastrando, arrastrando. Dragging, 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 dragging. Cuando llegó donde estaba la serpiente. And when he got to where the snake was. Dijo, tía. He said, auntie. Y la serpiente dijo, the snake said, shh. ¿Quién es? Me llama. Who's talking to me? Dijo, yo, tía, sobrino me, conejo. Auntie, your nephew rabbit. Entonces la cura dice, yo no tengo ningún sobrino conejo. Snake says, I don't have any. Tía. Rabbit nephews. Por auntie, favor. Come on, please. Yo soy el sobrino conejo. I'm your nephew rabbit. ¿Y qué es lo que quieres? Dijo la serpiente. And what do you want? Said the snake. Entonces yo solamente vengo a traer oh, este pequeño regalo. Oh, I just came regalo. Here to bring you this house. It's a present. Entonces la culebra dijo, a ver, vamos a ver. Snake said, oh, okay, let me see.
Usted mire, tía. Look, Andy. Si usted no quiere la casita, if you don't want the house, solamente entra por esta puerta. All you have to do is go in the front door. Esta puerta. And you go out the back door. Eso es todo. That's it. Entonces la culebra dijo, vamos a tratar. We'll try it. Entonces, so, cuando ya estuvo adentro, when she was inside, ¡tac! Boom, rabbit closed the door. Cerró la puerta. Entonces, tía, tranquilo. Andy, take it easy in there. Tranquila, vamos take a hacer un paseo. We're going to just take a little trip. Arrastrando, arrastrando. Pulling her through the jungle. Pulling, dragging, señor, pulling. God, aquí tienes una culebra. Here you have grande. A snake. Big, long snake. Señor, ¿cómo puedes hacer God esto said, conmigo? How did you do that? Señor, God, tu problema. Your problem. Me voy. I'm taking off. Se fue el conejo caminando. Rabbit took caminando, off through the jungle, walking, caminando, walking, caminando, walking, walking. Llegó ahí cerca del río. They got close to the river. Y ahí hay un gran lagarto. And there was a big crocodile. Dijo, ah, este necesito. Nah, he said, that's the one I need. Entonces se fue a la casa. So he went back home. Trajo un pedazo de madera. Got a piece of wood. Y regresó. And came back. Tío, uncle, buenas tardes. How you doing? Lagarto dijo, wow, ¿quién habla ahí? Crocodile said, hey, who's talking to me? Yo, tío, sobrino conejo. Uncle. Vengo a saludarle. I just came to say hi. A decirle cómo va. See how you're doing. Entonces se acercó. We got closer. Y empezaron a conversar. And they started talking. Entonces de pronto conejo dijo, ah. And pretty soon rabbit said, ajá. Uf. Ah. Algo huele mal acá. Wow. No sé qué será. Oh, that stink. Tío. I wonder what it is. Uncle. ¿Usted se ha lavado los dientes últimamente? Have you brushed your teeth lately? Entonces el lagarto dijo, no. Crocodile said, no. Yo nunca me lavo los dientes. I never brush my teeth. Porque yo tengo una boca muy larga. Because I have this big long mouth. Con muchos dientes. Lots of teeth. Y unas manos muy cortas. And these short little arms. Y no me puedo cepillar los dientes. There's no way I can brush my teeth. Entonces dijo el conejo, ajá. The rabbit said, uh-huh. Por eso Dios. That's why God. Me manda a mí. Sent me. Que estoy pequeño. Because I'm little. Que puedo entrar en su boca. I can get inside your mouth. Para limpiarle su boca. Brush para limpiar your teeth. Sus dientes. Entonces dijo el lagarto, bueno. So Crocodile said, okay. Entonces el conejo empezó limpiando los dientes. Cleaning the teeth. De pronto dijo, no, un momento. Pretty soon he said, wait, hold it. Usted puede cerrar la boca. You might close your mouth. Y, and, entonces mejor espere wait, un momento. Hold it a second. Sacó el palito. Got the piece of wood out. Ahí se quedó el lagarto. Ahí dice, ahora sí, tío, estamos bien. Crocodile stayed like that. Empezó a limpiar. Mover, the rabbit starts cleaning, moving mover, the teeth, cleaning, mover, moving a little. Boom! Boom. Ah! Tío, se salió un diente. One of your teeth came out, mire. Uncle. Look at that. Ay, pero usted tiene muchos dientes. You got lots of teeth. Vamos a botar este. Let's just throw this away. Entonces empezó limpiando otro. So started cleaning and cleaning and cleaning. Tío, se salió otro. Another tooth came out. Ay, pero usted tiene bastantes dientes. Ah, but you dientes. Got lots of teeth. No se preocupe. Don't worry about it. Bien. Salió okay. Caminando por la selva, corriendo, corriendo, walking, corriendo, walking, corriendo. Walking, walking, walking through the jungle. Señor, God, aquí tienes. Here's your teeth. Dos colmillos. Two crocodile teeth. Ahora, now, lo que me ofreciste. What you offered me. Entonces el Señor dijo, caramba. God said, wow. ¿Qué vamos a hacer contigo? What am I going to do with you? Bueno, vamos a okay. Hacerte más grande. Okay, we're going to make you bigger. Come here. Venga aquí, venga aquí. Come on. Entonces el conejo vino. Rabbit came. Dios lo cogió de las dos orejitas. God picked him by the ears. Y tum, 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 tum. Y así quedó el conejo con las dos orejitas and más that's grandes. How rabbit ended y up es más grande que antes. Two big long ears. Eso es entonces la historia cómo conejo so tiene las orejas ahora. That's the story of how rabbit got the long ears that he has now. Vamos a contar otra. Vamos a... Oh, sorry. We're going to tell another one. Sobre conejo también. About rabbit, too. Y esta es una eterna contradicción entre conejo y tigre. And this is the eternal struggle between rabbit and tiger. ¿Qué es la eterna lucha entre los ricos y los pobres? That is also the eternal struggle between the rich and the poor. Y entre los débiles y los fuertes. The strong and the weak. Entonces, conejo... Vivía en so, la selva. Rabbit lived out in the jungle. Tigre también vivía en la selva. Tiger also lived y in the jungle. Los animales también vivían and en la selva. The other animals lived there too. Entonces venía una gran, gran, gran and there was going to be a great big festival out gran in the jungle. Fiesta. Huge festival.
todos los animales de la selva, all the animals in the jungle, tenían que tener una semana, we're going to have a week's worth comida. Of food. Pero mucha, mucha comida. Lots of food. Entonces Conejo one day said, voy a ir donde mi tío Tigre. I'm going to go see my Uncle Tiger. Porque mi tío Tigre, because my Uncle Tiger, fuerte, strong, rico, rich, poderoso, powerful, siempre tiene comida. He's always got food. Y yo pobre, and me, pequeño, poor, little, tengo que ir a conseguir comida donde mi tío Tigre. I got to get my food from my Uncle Tiger. Entonces salió por la selva caminando. So he took out to the jungle, walking, walking, walking. Cuando llegó a la casa del tigre, dijo, tío. When he got to the tiger's house, he said, Uncle. Entonces el tigre dijo, ¿quién me llama ahí? And the tiger said, who's calling me there? Yo no tengo ningún sobrino. I don't have any nephews. Dijo, no, sobrino conejo. Oh, it's me, nephew rabbit. Yo, un sobrino conejo. Me, no. Rabbit nephew? No, no, no. No, no way. Por favor, tío. Oh, come on, uncle. Quiero hablar, saludar. I just want to talk to you. Say, ver cómo say está. You're doing. Finalmente el tigre dijo, finally, bueno. Finally, tiger said, okay. Venga. Come on up. Entonces el conejo subió, tío. The rabbit went up the stairs and into the mira, house. Tío. Uncle, quiero saber dónde usted va a encontrar comida para la I want to see where you're going to get the food. Entonces el tigre dijo, I'd like to know that. Yo sé dónde, pero no te voy a decir a ti. Tiger said, I know where, but I'm not telling you. Entonces con él, por favor, tío. Oh, come on, uncle. No, Tiger, no te lo voy a decir. No, no way. I'm not going to tell you. Tú eres muy tremendo. You're really too, you're too sharp for me. El tigre no le quiso decir. Entonces el conejo salió Tiger didn't para want to casa say caminando. So rabbit took off back home, walking. Pero a partir de ese día, but from that day on, todos los días, every day, en muy temprano en la mañana, really early in the morning, conejo iba, rabbit went out, a espiar qué estaba haciendo el tigre, to see what tiger was doing. Si tigre se iba a bañar, tiger was, sabía. Tiger was gonna go take a bath. Si el tigre salía a cazar, if tiger was gonna go hunting, conejo sabía. Rabbit knew about it. Un día, one day, el tigre salió de la casa muy temprano en la mañana. Tiger went out really early in the morning. Con un gran canasto. Great big basket. Puesto en espalda. Put it on his back. Camino al pueblo. Started walking to town. Camina, walk, camina, walk, camina, walk, camina, walk, camina, walk. El conejo, atrás. Rabbit, coming back. Behind him. Walk. Camina, walk. Y el tigre camina. Tiger walked, camina, walk, walk, camina, walk, walk. Y el conejo, rabbit, camina, walk, can walk. Hasta walk, que finalmente, so finally, tigre llegó al pueblo. Tiger got to the town. Dijo el conejo, ajá. Rabbit said, mi tío va a hacer las compras. My tiger's gonna buy, my Uncle Tiger's gonna buy his food. Tengo que tomar parte de esta comida. I've gotta be part of that. Entonces se puso a dormir debajo de un árbol. So, he took a nap underneath a tree. Cerca del camino. Real close to the path. Donde el tigre tenía que pasar. Where tiger had to pass by to go back home. A dos horas después. About 2 hours later. El tigre venía a regresar. Here comes tiger. Caminando. Walking. Walking, gran, huge basket, lleno de full of food, todo tipo de comida, on his back. Entonces el conejo dijo, ajá. Rabbit said, ahí está la comida que necesito. That's the food I need for the festival. Para mi fiesta. Entonces cuando el tigre pasó, when tiger went by on the path, conejo, rabbit, una gran vuelta en la selva, way out to the jungle, y en la mitad del camino donde tigre iba a pasar, got ahead of him on the path, right where tiger was going to come by him, boom, muerto. Fell down dead. Entonces venía el tigre. So here comes tiger, walking, walking, walking. Ah, oh, parece un conejo. Looks like a rabbit. Dormido. Maybe he's asleep. Parece muerto. Maybe he's dead. Vamos a ver. Let's see. Puso el canasto en el piso. Put the basket on the ground. Acercó, close, caminando, walking, mirando, walking, lo tocó con la mano, touched him with his hand, fuerte, touched him a little harder, finalmente lo puso de las orejas, grabbed him by the ears, lo levantó, picked him up, lo olió un poco, smelled lo him sacudió, a little, shook him, pum, threw him down, caramba, dijo, está muerto, he's dead, no puedo creer que un conejo esté muerto, I can't believe a dead rabbit right there in the road. Tan difíciles que son de cazar. They're so hard to catch. Ya está muerto. Here he's dead right in front listo of me. Para comerlo. Ready to eat. Pero yo tengo aquí tanta comida. But I have so much food here. No. No. No lo voy a comer. I'm not going to eat. No voy a comer. No way. Recogió el canasto. Picked up the basket. Puso en la espalda. Put it on his back. Y siguió caminando, caminando. Took off walking, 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 walking. Cuando el tigre se fue. And as soon as tiger left. Conejo. Rabbit. Una
Gran vuelta en took off way out in the jungle. En la mitad del camino. Got in front of him in the path. ¡Wah! Boom. Muerto. Fell down dead. Cuando el tigre iba llegando allá. And when tiger came up. Walking. Un conejo. A rabbit. Otro conejo. Another rabbit. Parece muerto. Looks dead too. Vamos a ver. Let's see. Puso el canasto en el piso. Put the basket down on the ground. Tocó. Got closer. Caminó. Walking. Mirando. Looking. Lo tocó. Touched him. Tocó más. Touched him again. Cogió de las orejas. Grabbed him by the ears. Trajo al zoo. Picked him up. Miró. Sacudió. Smelled him. Shook him again. Damn, lo tiró al piso. Wow. Caramba, dijo. Ha. Está muerto. He's dead. ¿Qué pasará? What's going on around here? Se estarán muriendo los conejos. The rabbits are dying. Caramba, qué pena. Me lo comiera. I'd eat him right now, but... Pero tengo tanta comida acá. So much food here. No, voy a comer un conejo ahora. I'm not going to eat it. No. Puso su canasta otra vez. Put the basket on his back again. Y siguió otra vez caminando. Took off walking. Cuando se fue el tigre... And as soon as tiger left... Conejo... Poof, rabbit... Poof, y... Oh, took out way into the jungle. En la mitad del camino... Got in front of him on the path again and... Muerto. Fell down dead. Cuando tigre llegó allí... And when tiger got there... Caramba! Otro conejo. Criminy, another rabbit. No. Voy a ver qué pasa. I'm going to see what's happening. Puso el canasto en el piso. Put the basket down on the ground. Acercó. Got closer. Caminando. Walking. Tocó. Touched him. Sacudió. Shook him. Cogió de las orejas. Picked him up by the ears. Alzó. Olió. Smelled him. Lo sacudió. Shook him again. Boom, al piso. On the ground. Caramba, dijo, está muerto. Ha. Está muerto. Dead. Allá había otro muerto. Another dead one back there. Allá había otro muerto. Third dead rabbit, even further back. Hay 100 conejos muertos en la selva. There'll be 100 dead rabbits out here in the jungle. Algo está pasando. Something's going on. Yo voy a tener que hacer algo. I'm going to have to do something. Dijo, ya. I know. Voy a hacer. I know what I'm going to do. Voy a recoger este. I'm going to get this one. Voy a recoger los dos que estaban allá. I'm going to get the other two that are back there on the road. Voy a dar una vuelta por toda la selva. I'm going to go way out in the jungle. A buscar más conejos muertos. Find more dead rabbits. Y me los llevo a la casa. And I'm going to take them home. Los pongo a ahumar. I'm going to smoke the meat. Y los guardo. And I'm going to store them. Entonces, cogió al conejo. So he grabbed the rabbit. Y lo puso encima del canasto de comida. Top of the basket of food. Y empezó a regresar a buscar a los otros. And he took off back looking for the other Walking. Caramba. Criminy. Estoy seguro que era por aquí. I'm sure it was around here somewhere. Que estaba el conejo. That rabbit's gotta be here. Tal vez más adelante, ¿no? Maybe it's a little further up. Entonces, pues, Walking. Estoy seguro que era por aquí. I'm sure it was around here. Tal vez más allá. Maybe a little bit further. Walking. Ahí está llegando al pueblo. He was getting to town. Caramba. Criminy. Ah. Oh. Conejo se llevó mi comida. A rabbit took my food, I'm sure. Regresó a toda carrera. Running back down the path. Llegó a la casa. No encontró al conejo. All the way back. No encontró al conejo. No basket. No encontró la comida. No rabbit. No food. Entonces, así tuvo. And that's how. Comida para la fiesta. Rabbit got the food for the festival. Y tigre no tuvo nada. And tiger didn't have anything. Tal vez algunos de ustedes ya están notando alguna familiaridad con estos cuentos, ¿no? Maybe some of you are now noticing that some of these stories seem familiar to you. Nosotros en Estados Unidos tenemos los Brer Rabbit Tales que vienen del sur, que todos de niños escuchamos, ¿no? Por ejemplo, el Tar Baby. We in the United States have the Brer Rabbit Tales that are from the south. For example, Tar Baby, that all of us grew up hearing.
Pues estos son los mismos cuentos que existen ahora en el Ecuador, que han venido de la costa occidental de África con los esclavos. Well, these are the same tales that came to Ecuador with the slaves who arrived from West Africa there, just like slaves arrived here bringing these stories. Ahora vamos a contar un cuento. And now we're going to tell a story. Que es el cuento de un personaje que llamamos Anansio. That's about another character called Anansi, the spider. Esta araña, este Anansio, and this spider está presente en muchas regiones. Is also found all over the place. Y una cosa que resulta bien interesante. And one thing that's very interesting, que acaba de pasar aquí en Washington, el Fall Festival. That something that just happened here in Washington was the Festival of American Folklife on the Mall. Y invitaron a comunidades and they invited maroon communities, descendants of black slaves who had escaped de muchas regiones from many regions of the Americas. Y había un lugar donde estábamos muchos cuentistas, and there was one place where there were a whole lot of us storytellers contando cuentos sobre Anansio, telling Anansi stories. Y pudimos escuchar and la we misma could hear historia the same story en unas 10 lenguas diferentes, in maybe 10 different languages. Entonces esta es la historia de Anansi. So this is the Anansi story. But first, let me just say that I was there too. And among the countries and stories, languages, there were people from Colombia, from Suriname, French Guyana, and they were speaking French, Spanish, English, and 4 African languages. Anansio vivía en las tierras del rey. Anansi lived in the land of the king. El rey tenía muchas tierras. And the king had lots of land. Como todos los reyes. Like all kings. Anansio era muy pobre. Anansi was very poor. Y no tenía casi nada. And he hardly had anything. Como todos los pobres. Like all poor people. Y Anansio trabajaba para el rey. And Anansi worked for the king. Y el trabajo de Anansio era cuidar a los chanchos. Anansi's work was to take care of the king's pigs. Entonces, cuando las chanchas, so when the female pigs tenían chanchitos, had their little piglets, el rey, the king, mandaba a poner los más grandes chanchitos, sent somebody to pick the largest pigs en sus corrales, and put them in his pig pens, y a los más chiquititos, and choose the smallest pigs, los mandaba a botar al río, and throw them in the river. Entonces un día Anansi dijo al rey. So one day Anansi said to the king. Mi rey. My king. ¿Por qué no me regalas un chanchito? Why don't you give me one little piggy? El rey dijo, no. The king said, no. No way. Mi rey, el my más king, chiquitico. Maybe the smallest little piggy. Quizás el más flaquito. The skinniest little piggy. El más feíto. The ugliest little piggy. El rey dijo, no. The king said, no. Mi rey. My king. Es para criarlo yo. It's just to, take care of it in my house. Rey dijo, no. The king said, no. Tanto insistió Anansio. But Anansi insisted so much. Hasta que el rey dijo, bueno. Till finally the king said, okay. Coja el más chiquito. Take the smallest one. El más feito. The ugliest one. Entonces Anansio cogió el más chiquito. So Anansi took the smallest little piggy. Y lo llevó a la casa. And he took it home. Era tan pequeñito. It was so small. Que cuando lo llevó a la casa, that when he got home, los hijos de Anansio, his children said, dijeron, pero parece una pulga. But it looks like a flea. Y Anansio dijo, no, es un chancho. No, it's a piggy. Entonces pusieron and el so chancho en they un corral. They put the pig in a little tiny pig pen. Y todos los días, and every day, todas las personas, all the people in the family, le daban algo de comer al chancho. Gave something to the pig to eat. Y así el chancho, and that way the pig fue creciendo, went getting bigger, creciendo, and bigger, creciendo, and bigger, creciendo, and bigger, creciendo, and bigger, hasta que fue un gran chancho. Great big pig. Cuando estuvo un gran chancho, and when it was a big pig, Anansi un día dijo, Anansi one day said, qué lindo chancho. What a beautiful pig. Para mí solito, I'd love to have it all to myself. Sería bueno. That would be good. Pero para tantos niños. But for all my kids, para mi mujer, my wife, no. No. Tengo que pensar algo. I gotta think of something. Entonces, a partir de ese día, so from that day on, Anansio vino a la casa muy triste. Anansi sort of dragged around the house. Muy sad, triste. Really sad. Entonces la mujer dijo, Anansio. And the wife said, Anansi. Venga al desayuno. Come have breakfast. Anansio dijo, no. Anansi said, no. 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 No, no quiero. I don't want any.
Cuando fue la hora del almuerzo, la mujer dijo, Anancio. Lunchtime, his wife said, Anansi. A comer, almuerzo. Lunch. Anancio, no. Anancio said, no. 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 No quiero. I don't want any. Cuando fue la hora de la merienda, la mujer dijo, Anancio. Dinner time, same thing. Merienda. Said, Anansi, dinner. Y Anancio, no. Anancio said, no. Entonces la mujer dijo, mira. And so the wife said, look. Tienes que explicarnos qué está pasando aquí. You gotta tell me what's going on here. Entonces Anancio dijo, well. So Anancio said, well. Me da mucha pena. No, I hate to say anything. Pero, no. No. Tienes que explicar. Look, said the wife, you gotta tell me. Anancio, well, no quiero. Pero bueno, voy a explicar. Okay, I'll tell you. Dijo, yo fui donde el cura. I went to see the priest. Y el cura and the que priest me confesó. Took my confession. Dijo que yo tengo tantos pecados. And he said, I have so many sins. Tantos pecados. So many sins. Que para curarme todos mis pecados. To get rid of all those sins. Yo tengo que ir a la selva. I gotta go way out in the jungle. Solito. All by myself. Y comerme un gran chancho. And eat a great big pig. Solamente yo solito. Just me. Entonces la mujer dijo, caray. The wife said, criminy. Anancio. Anansi. Todo hemos trabajado en este We've chancho. We've all worked to raise this pig. Hemos alimentado este chancho. We've given it food. Y ahora, pero bueno. And now, bueno, what can we do? Si dijo el cura. If that's what the priest said. Entonces, lleva nomás. Take it. Entonces Anancio dijo, ¿cierto, mujer, puedo? Anancio said, really, can I? Yo, claro, yeah. Sure, yeah, take it. Entonces al día siguiente Anancio. So the next day, Anancio. Cogió el chancho. Took the pig. Una gran olla. And a great big cooking pot. Plátanos. Bananas. Sal. Salt. Todo lo que se necesita. Everything you needed to cook the pig. Y puso un canasto in a great big basket. Y camino a la selva. And took off into the jungle. Caminando. Finalmente, cuando estaba muy lejos de la casa. Finally, when he was really far from the house. Encontró un lindo sitio. He found a beautiful spot. Muy bonita hierba. Pretty grass. Lindo árbol. Nice tree. Entonces dijo, aquí me voy a comer el chancho. He said, this could be a good place to eat the pig. Entonces puso el chancho en el suelo. So he put the basket down on the ground. Estaba mirando. Started looking around. Y de pronto en el suelo dijo, no. No. Aquí no. No, not here. Hormigas. Ants. Hay hormigas aquí. There's ants here. Y las hormigas comen. Ants eat. Se comen poquito. They only eat a little bit. Pero comen. But they eat. No. No. Entonces recogió su chancho con todas sus cosas. Y siguió por la selva. Put it on his back. Walking in the jungle. Caminando. Mucho más lejos, encontró way un lindo lugar. Path, he found another beautiful spot. Con árbol, tree, lindo césped, muy bonito. Grass. Entonces dijo, aquí. Here, he said. Puso la canasta en el piso. Put the basket down on the ground. Puso a mirar en el suelo. Started checking out the nada ground. Mirando en el aire, de pronto, dijo, all of a sudden, no, aquí no, not here, hay avispas, not here. Wow, there's bees here, y comen, las bees abejas comen, eat. Poquito, pero comen, they only eat a little, no, but they eat, no, not puso here, su canasta otra vez en la espalda, put the basket again on his back, siguió caminando, took off all those buscando, walking, finalmente llegó a un sitio, finally, he got to a beautiful spot, lindo, piedras, delicious, como mesas, big rocks like tables. Árbol. Nice, beautiful tree. Pequeño río. A little stream running by. Entonces dijo aquí. And he said here. Puso el canasto en el suelo. Put the basket on the ground. Puso a mirar por el suelo. Started looking around. Nada se mueve. Nothing was moving. Por allí. Checked out the nada air. Se mueve. Nothing flying around. Nada se oye. Couldn't hear a thing. Dijo aquí. He said. Aquí nadie va a ayudarme a comer. Nobody's going to get into my food here. This is the spot. Mató el chancho. So he killed the pig. Partió a la mitad. Cut it in half. Y puso la mitad en la olla. And put the half into the cooking pot. Hizo un gran fuego. Made a big fire. Y puso a cocinar. And he started cooking. Mientras estuvo cocinando. And while the pig was cooking. Dijo. He said. Aquí hay un río. Here's a little stream. Y en los ríos hay camarones. Streams have freshwater shrimp. Tal vez yo debo caminar ahí y mirar. Maybe I should go over there and check it out. Entonces se fue. Went over there. Camarones. Oh, look at that. Look at those shrimp. Empezó a coger camarones. Started picking out the shrimp. Levantaba las piedras. Cogía los camarones. Lifting up
rocks and getting the shrimp from under them. De pronto levantó una piedra. Pretty soon he picked up a big rock. Y la miró y se dio cuenta que era una calavera. Ah, oh, and he noticed it was a skull. Una calavera. It's not a rock, it's a skull. Caramba. Wow. Pero la calavera estaba llena but de camarones. The skull was full of shrimp. Dijo, una calavera no necesita camarones. A skull doesn't need shrimp. Voy a quitárselo. I'm going to take some out. Entonces empezó a quitarlos. Started taking them out. Y cuando ya estuvo la calavera limpia sin ningún camarón. And when the skull was totally clean of the shrimp, threw it back into the stream. En el agua. Into the water. No necesito una calavera. I don't need a skull. Y empezó a regresar donde estaba haciendo and su he started comida. Back towards where his food was cooking. Entonces cuando ya estaba caminando. And when he was already walking. Una voz le dijo, Anancio. He heard a voice, Anansi. Me vas a llevar. Aren't you going to take me? Entonces Anancio dijo. Anansi said, yo. ¿Llevar a quién? Me? Take who? Entonces dijo la calavera, a mí, Anancio. Skull said, me, Anansi. Dijo, pero yo dónde voy a llevar una calavera? But where am I going to take a skull? Said Anansi. Dijo, Anancio, tienes que llevarme. Anansi, you have to take me. Calavera, yo no. Skull, I don't. Entonces la calavera dijo, so Anancio. Skull said, Anansi. Muérete. Die. Y Anancio. And Anansi. Murió. Died. Entonces la calavera dijo después, Anancio. And so Skull then said, vive. Anansi, come back to life. Y Anancio vivió. And Anansi came back to life. Entonces la calavera dijo, Anancio. And the skull said, Anansi. Llévame. Take me now. Entonces Anancio cogió la calavera. Anansi picked up the skull. Y la llevó donde estaba cocinando. And took it back where he was cooking the pig. La puso en un ladito. Put it on one side. Sacó la gran olla. Took the great big cooking pot. Y iba a empezar a comer. And he was getting ready to start eating. Cuando la calavera dijo, Anancio. And the skull said, Anansi. Me vas a dar. You're going to give me some. Entonces Anansi dijo, calavera. Anansi said, skull. Tú comes. You eat. Una calavera que come. A skull that eats. Te lo agradezco, sí. Skull yo said, como. Yep, I eat. Y tienes que darme. And you got to give me some. No, este es mi chancho. No, this is my pig. Me lo voy a comer yo solito. I'm going to eat it all olvídate. By myself. Forget it. Entonces la calavera dijo, Anansi. So skull said, Anansi. Muere. Die. Y Anansi. And Anansi. Murió. Died. Y cuando Anansi murió, Anansi calavera died. Sal. Todo en la gran olla. Skull jumped into the cooking pot and todo. Ate everything. Y dijo Anancio, and then he said, Anansi, back to life. Y Anancio, and Anansi vivió. Came back to life. Caramba, calavera. Criminy, skull. Te comiste mi medio you chancho. You ate my whole half a pig. No. No. Voy way. A poner el otro medio. Okay. I'm going to put the other half of pig in there. Puso la mitad y cocinó. So he put it in the pot and started cooking. Cuando ya estuvo lista para comer. And when it was ready. Empezó a comer. Dijo la calavera, Anancio. And the skull said, Anansi. No me vas a dar. You're not going to give me any. Entonces Anancio, pero calavera. Said, skull, tú te comiste medio chancho. A half a pig already. Y este es mi medio chancho. And this is my entonces, half a pig. Olvídalo. So forget it. No te voy a dar. I'm not going to este give anything. Este es mi chancho. This is my pig. Entonces la calavera dijo, Anancio. Skull said, Anansi. Muere. Die. Anancio. And Anansi died. Y entonces la calavera saltó en la olla. Skull jumped into the pot. Y se terminó toda la olla. Ate everything. Y cuando ya se terminó todo. And as soon as he was done with everything. Anancio, he said, Anansi, back to life. Y Anancio. And Anansi came back to life. Calavera. Skull, todo te comiste. You ate everything. Mira los huesitos look, que has dejado. All you left was limpios. A couple of little clean bones. That's no, it. No. Yo me voy a mi casa. I'm going home. Entonces recogió todas sus cosas. We got everything puso en la canasta. Up, put it into the basket. Y empezó a caminar para and la he started casa. Back home. Calavera dijo, Anancio. And the skull said, Anansi. ¿No te olvidas de algo? Aren't you forgetting something? Y Anansi dijo, ¿pero de qué? Anansi said, but what? La calavera llevarme a mí. Skull said to take me. Calavera llevarte a ti. Skull take you. A mi casa. To my house. No. No. Entonces, calavera dijo a Anansi. Skull said then, Anansi. Muere. Die. Y Anansi murió. And Anansi died. Después dijo Anansi vive. And then he said Anansi, come back to y life. Y Anansi vivió. And Anansi came back to life. Y finalmente Anansi tuvo que llevar so la calavera. So finally Anansi had to take the skull to his house. Cuando llegaron a la casa, when they got home, entonces la mujer dijo, his wife Anancio, said, Anansi, ¿ya vuelves? You're back? ¿Tan pronto? So soon? ¿Dónde está el chancho? Where's the pig? Entonces dice, ay mujer, oh wife, encontré una calavera. I found a skull. Y está aquí en mi canasta. And he's here in the basket. Y esta calavera come. And this skull eats.
y hace morir a las personas. And he makes people drop dead. Cara, mujer, ¿cómo puedes? Dijo la mujer. How can you do a thing like that? Said the wife. Traer la casa a un animal. Bring a thing like that home? Entonces dijo él, es que me obligó. And that said, he forced me to. Entonces, so, calavera fue puesta en un sitio en la casa. Skull was placed in one place part of the y house. Y cuando fue la hora de la comida, and when it was time to eat, a todos los niños les sirvieron un poco. Each kid was served a little bit of food. Anancio, la mujer. Anancio, y calavera dijo, ¿y a mí no me van a dar? And you're not going to give me any? Entonces Anancio dijo, mira, Anancio said, tú te comiste un gran chancho. A huge pig. Solita. All by yourself. Esta es nuestra comida. This is our food. Entonces la calavera dijo, Anancio, so Skull said, Anansi, muérete. Die. Con todos tus hijos y tu all mujer. Your children and your wife. Entonces todos murieron. And they all died. Y la calavera. And the Skull. Fue saltando en los platos. Jumping from plate to plate. Comió todo. And he ate everything. Y dijo, Anancio y todos sus hijos y su mujer. And all your kids and wife, back to life. And they came back to life. Entonces un día la mujer dijo. So a couple days later the wife said, Anancio, no podemos seguir así. We can't go on like this. Esta calavera va a matarnos. This skull is going to kill us. Tenemos que hacer algo. We got to do something. Entonces la mujer fue donde la calavera y le dijo, mira. So the wife went over to Skull and said, look, Skull. Dime una cosa. Tell me something. Tú comes. You eat. Tú, ¿qué más haces? What else do you do? Entonces dijo, bueno, la calavera dijo, Skull primero. Said, well, yo nunca muero. First of all, I never die. Yo como. I eat. Yo bailo. I dance. Yo hago todo. I can do anything. Entonces la mujer dijo, muy bien. So the wife said, okay. Entonces la mujer fue al pueblo. So she went to town. Compró una gran botella de aguardiente. Bought a great big bottle of whiskey. Y la trajo a la casa. And she brought it home. Y dijo, calavera, ¿tú quieres said, un poco? You want a little drink? Entonces dijo, ah, sí, ¿tú quieres? Mm, Skull said, yeah, I want something. Otro poco más calavera. A little more Skull. Sí. Un poco más calavera. A little more Skull. Sí. Yeah, sure. Finalmente la calavera te finally Skull drank the entire gran botella, huge bottle of whiskey. Y cuando estuvo tomado toda la botella, and when the whole bottle was gone, entonces la mujer dijo, calavera, wife said, Skull, tú dijiste que hacías muchas cosas. You said you could do a lot of things. ¿Por qué no saltas? Let's say you jump. Entonces la calavera dijo, claro, yo puedo. Skull said, yeah, I can do that. Entonces empezó saltando. So he started jumping. Boom, boom. Entonces la mujer dijo, mira, no, pero queremos said, ver hey, saltos verdaderos. I want to see real jumps. Entonces, so Skull went, whoop. Boom. Eso no es un salto. That's no jump, that's nothing. Whoop. Boom. No. No, come on. Por favor, saltos son saltos. Let's see a real jump. Whoop. Boom. Boom. Entonces la mujer estaba and mirando so the wife was gran looking, piedra. Watching she noticed a stone back there. Que se usa para hacer la comida. She used for grinding food. Entonces cuando la calavera dijo, bueno, salta más alto. And then she said, come on, Skull, jump higher. Entonces la calavera, so Skull, whoa. No, más alto. Oh, higher. Cogió la piedra, took the stone, puso allí y la calavera, Skull came down. Bam, bam. Mil pedazos y la calavera murió. 1,000 pieces and the Skull died. Y así termina el cuento. And that's the end of the story. Gracias. Thank you. Cacumba, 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 cacumbe, taruga, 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 cacumba, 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 cacumbe, taruga, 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 negro cochinito, ven pronto a comer, negro cochinito, ven pronto a comer. ¿Quién está llamando? ¿Quién está llamando? Cacumba, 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 cacumbe, taruga, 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 cacumba, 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 cacumbe, taruga, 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 taruga.